Bia kɛ mal kä Nuer Online TV, kä jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kɛn kɔn rɛy ruacdan banɛ lat mi ji̱ ram mi jadid kä Nuer Online TV. Deri jɛ nyuak kɛ nath tin kɔ̱kiɛn tin kɔn tin kuec kɛ Nuer Online TV. Kä go̱rɛ jɛ ben wä ji̱n deri subscribe kɛ wä bi lɛr tin kɔn tin ba no̱o̱ŋ kä thok nɛn ti nath bi kɛn cua mal a cup kä ji̱. Bia kɛ mal kä Nuer Online TV, banɛ wä rɛy ruacdan banɛ lat kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛ rɛy ruac ɛmɛ ca lat ni wä nɛnɛ rɛy wec kä South Sudan ca ciek nä kä ca gan mi tɔt ca jɛ moc kɛ buɔ̱n mi di̱i̱t ɛn wi̱ni. Ca lat ni wä tëëkɛ mac ɣɔ̱k ti ci ben kɛ wäär bikɛ ɣɔ̱k ben mac kɛ buɔ̱m rɛy wec kä Ruweng kä Aliny County. Simon Chol ram ɛn la kuäär ruacni ɛn wi̱ni kä Ruweng, cɛ jɛ lat ni wä nɛ ca ciek ca jɛ nä kä ca gan mi tɔt ca jɛ moc kɛ buɔ̱t mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ ɛ rɛy ko̱r ɛmɔ kä ko̱r ɛmɔ tuɔɔkɛ kɛ wäär gua̱th mi ca ɣɔ̱k ca bi pec thi̱n. Ɛ kɛn cueer bi kɛn kɛ wäär kä cukɛ ɣɔ̱k ben pec kä bär kä naath kɛ mec ni rɛy ciëni ca jɛ lat Ramadan ɛn la kuäär kä Ruweng. Ɛnɔ kɛ jɛn wäär dan cɛ tuɔɔk jɛ kɛ on Friday jɛn tuɔɔk riɛk mɔ kɛ jɛ mɔnɛ. Ci kɛn lat ɛn ɣöö kɛn nɛy tin mac kɛ ɣɔ̱k kiɛ pɛc kɛ ɣɔ̱k jiɛn kɛ rɛy wec kä Unity State. Kɛn nɛy tɔ̱tɔ̱ ci kɛn ɣɔ̱k ti cuɔp kɛ 500 ɛ wec kä 700 ci kɛn kɛ naŋ rɛy wec kä Ruweng, rɛy wec kä Ruweng wec mi tɔt dɔ̱diɛn mi ten wi̱ni. Ci kɛn lat ɛn ɣöö ɣɔ̱k ti 500 ɛ wec kä 700 ca kɛ pɛc ɛ nɛy tin kɔn in jiɛn kä Unity State kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ci kɛn lat kɛ jɛ. Ɛ cɔl ji̱ Ruweng kumɛ mɛn te kä Unity State, ɛ la Ruweng kumɛ mɛn te rɛy wec kä Ruweng Administrative. Cɔl kɛn kumɛ mɛn te kä Unity State ɛn ɣöö dee kɛn nɛy diaal ɛn kɔn kiɛ cueer ɛn kɔn tin ca ɣɔ̱k ca kɛ pɛc ɛn wi̱ni. Kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ci kɛn lat dee kɛn kɛ kɛp kɛ ŋuɔ̱t, ɛ lo dee kɛ thiec kɛ ŋuɔ̱t tin kɔn tin yan ko mi te ram mi ci duŋ raan ciɛ ka̱n, dee jɛ thiec kɛ jɛn ŋuɔ̱t ɛmɔ. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ, ca lat ro, kɛn Ramadan la kuäär rɛy wec ɛn wi̱ni, kɛn kumɛ mɛn te kä Unity State ni ruac thi̱n ruac ɛmɔ, kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ci nɛy tɔ̱ ci kɛn lat kɛ jɛ. Kuäär David Gai Jiec Jɔr, thilɛ mi cɛ lar rɛy ruac cɛn dan ca lat ɛ kumɛ Ruweng, ɛn lat ɣöö ca ɣɔ̱k ti cop kɛ 500 ɛ wee 700 ca kɛ pɛc ɛ nɛy tin kɔn ɛn jiɛn kɛ Unity State. Kä ci kɛn lat bä ɛn ɣöö kɛn nɛy kɔn jiɛn kɛ Unity State cikɛ ciek, ci kɛn näk kɛ gat mi tɔt mi ca moc kɛ buɔ̱n mi di̱i̱t, kä ca lat ɛn ɣöö bec buɔ̱t ɛ bä bec ɛlɔ̱ŋ. Ɛn ɛmɛ jɛn ko̱r dan ɛn ca lat ɛ ɣöö ci tuɔɔk ɛn wi̱ni, gua̱th mi ca ɣɔ̱k ti 500 ca kɛ pɛc thi̱n, kɛnɛ ɣɔ̱k ti 500 ɛ wee 700. Gua̱a̱th ɛmɛ mɛn tuɔɔk rɛy wec kä South Sudan kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, kɛn rik ti kɔn tuɔɔk tuɔɔk kɛn kɛ kui̱ ɣɔ̱k. Ce̱tkɛ mɛn ŋa̱ckɛ jɛn ɣöö nɛy ti cɔal kɛ Jɛpɛ kiɛ Murle la kɛ nhɔk la kɛn ka naŋ, kiɛ la kɛ nhɔk la kɛn ka kual. Nɛmɛ ko̱r mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ, mi ci ti thi̱n kɛ kɔr gua̱th mi bɛɛr. Duŋni ɣöö riɛk kɛ lat kɔn ɛmɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ lat cɛ tuɔɔk rɛy wec kä Ruweng, kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ci kɛn lat kɛ jɛ. Lat kɛn ɛn ɣöö nɛy kɔn ti kä Unity State, kɛn nɛy tin kɔn tin naŋ kɔ̱kiɛn. Ɣɔ̱k ti 500 ɛ wä ni kä 700. Kä ŋot ɛ bä kɛn kumɛ mɛn te rɛy wec in wi̱ni kä Unity State, kɛn riɛt kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ, ɛ ji̱ Ruweng Administrative Area kɛn nɛy ti kɔn ti la kumɛ, tin yan kɛ ŋot rɛy wec in wi̱ni, kɛ liŋ kɛ rɔ̱diɛn kɛn kumɛ in da̱ŋ rɛw. Mi kɛ ɣɔ̱k ti ca naŋ ala thuɔ̱k ɛ ji̱ Unity State, kä bakɛ luɔc kua̱r in kɔn te kä Unity State. Ca ruac mi ca jɛ kuɛn, ɛ jɛn dan ɛn dee yɛn a liŋ, mi ji̱ ram mi jadid kä Nuer Online TV, deri jɛ nyuak nath tin kɔ̱kiɛn, kɛ ɣöö bi ruac mi bä kulɛ cop gua̱th tin kɔ̱kiɛn tin go̱r kɔn kɛ ni ɣöö dee kɛ wä thi̱n. Ɛn bia tekɛ mal, bye bye.